Вена хӀоттам хаза бу. Дала санна мара диниг гина дац. Дала мукъ каде ду вай тахана шорта материал. Мала хьаьжжа вай. Къеггина. Илла мала ахьа цхьа сахка. Илла. Рейс, хила дуалти. Хаза мел ву чу вай? Ну, цхьа а вуьтур вац, Дала мукъ лахь, шадерш дӀадахалур ду. Машинаш хьал ца йолуш, сецна тхо. Делахь иза дӀанислур ду. ХӀари, хӀара суна-м ца йохуш мила. Муьлхачу ара довла деза? Чехквал, чехквал. Йохуш машен. Аллах де, машина вуй. Лу мила гӀаз ду. Машаллах. ХӀо лай дуьхьа ван веза лам чу. Беш сан самон даьлла тхам. Марха, хьайн цкъа а ца гина логиний хьуна? Кхуза беш даьлла веза. Ассаламу алейкум. Алейкум салам. И цхьа подъём ю кхуьллехь. Вуьшта дика хьалаведийла цига. Хьалаван хьаьжжина. Маца хилла кхузахь? Шой? ХӀаъ. Шой уже 90 хилла. Яр вогӀуш сай, деваш, Марбек санна, яр цул тӀаьхьа. Мадан кхуза. Говш, хозяйство йо. ЙогӀац. Кхуза цунца. И меттигаш, хетташ, цо гойтуш, цара гойту меттигаш. Основном. Доккха чугӀул хьадо, журеш, беш вайнаш ва мух бирш, доза. Хаза доккха дилин. До, ца церг гон ден шу. Го? Эцигара хьачу йохуш, пешар хьабохуш, не бу. Детхой бийр оцу. Оцу детхой. Тача юкъара иза гой. Ло Ӏуьллуш цхьа некъа тача гой. Го, го, го. Эциг хьан чу йогӀуш цхьа ущелье санна иштта. Бийр бу-кх цигахь иштта. Некъ, чӀогӀа хала некъ бу. Хаза меттиг ю. Кху ара хьан некъаш даьхний? А. Хьалха некъаш гой, мо дагош. А. ГӀашлойн некъаш ду уьш? Дора. Иштта, нашхойн некъаш ду уьш. Цигахь котарш лоцийша. Некъаш дисна, дукха даьхна ду. Дукха даьхна. Дукха хьалха. Оццул хан яьлла ша дӀа а ца дойлу-кх. Беш тӀаьхьа бисина хьан бала вуьйцу. Йохинчух тӀе бисина. Нийса хала некъаш ду уьш, тем более, вехачу. Атта хуьлу-кх юха тӀаккха ламанца. Маситтаза машен йохьел, машен шедита. Аш некъашца дезаш хуьлу. Бигу, иза эрта корта бу. Пешхой лам олу цара, маста хьан Ӏаш гойуш, иза лаьтташ. Вай дин иза тидал меттиг велкаш ду. Нашхой меттиг ю. До диар бек баулеттин корта бу. Баулеттин корта. Баулеттин корта. Иккханас. ХӀинца юьхьан хан муьлха хир ю? Ой, древние времена. Цу дуьйна юьхьан юкъа ю? Ю, а там ца легенда ю цу тӀе. Эрд, божество языческое, божество олу цунах, оцу пешхоша массара Ӏамал еш хиларх эрта корта кхузахь бу, нашхой эрта корта бу, эртана, это всё одно и то же. А, ю. Юх. Оцу тӀехь и ца буха гойтур йона гӀурхе олу сан метта ца. Хи ду цига догӀуш. Оцу хи чу, хи бехдина аьлла, оцу эрта дог детта, и оцу тӀера тӀулгаш оцу гӀурхе чу хецна аьлла ца. Легенда ду цига. И гӀурхе тӀулгаш чу хецна даже, и хи цул тӀаьхьа. КӀай долуш хилла олу, и хи чӀогӀа пайда долуш. Лечебный. Нах дарба деш. Юха иза бехдинчохь да эртас и йозало йина, и тӀулгаш чу а кхийсина, и хи кӀай долчуьра дӀа а даьлла, ну, Ӏанта ша ца баш хи олура иза, цу Ӏанта ца Ӏийна, ша ца баш хи олура иза. Ца жим мела долуш. Кхаьчча ба, ва диси вай. О, ма мох бу кхузахь, о, хьажа. О, мел чӀогӀа ю. Ша чуй станцехь санна мох бу. ХӀара меттигах ЦӀай Ӏовла олу. И ЦӀай олуш иштта лоруш, иштта хьалха жӀарашна Ӏамал еш хилла иштта. Цхьа хилла ву-кх иза, ЦӀай. Юха цунна цӀарах аьлла, иштта хӀара меттигах, цуьнан меттиг ю олуш, оцу лахахь хьун ю, ЦӀай Ӏовлар хьун аьлла. Ӏовла бахаш дерг иза, бахаш дерг иза Ӏаш йолу меттиг ю, и он обитает. Ӏаш меттиг ю иза. ЦӀай Ӏаш меттиг, ЦӀай Ӏовла меттиг аьлла иза. Вот место его обитания, гӀазкхийн маттахь аьлча. Иштта хьалхалца иза ЦӀай Ӏовлах кашт олу цунах. Эцу юкъахула хьадогӀуш дерг, кхуза хьадогӀуш дерг кхара аьхка ду иза. Хи ду. Кхара аьхка, это кхера волуш хилла кхалха тӀулгах. Вот и кхера, кхера цӀе тесна. Кхара аьхка. Оцу лакхахь Хасо Ӏийна хьех волуш, кхин цхьа хьех ю йоккхах. Оцу ЦӀай Ӏовлах хьехчо, 600 уьстагӀ хӀоттош хилла цу чу. Ган а гуш, иштта дина пенаш гой цигахь дина цхьа. Пенаш долуш жагӀой цу чохь. Ду лакхахь, цига где-то 800 уьстагӀ аьлла. Иштта лолуш, латтош меттигаш ю. Юха лакхахь кӀезан хьехнаш ду, кху даьхна латтина. Ваха вайн хьалха гуш берг Боча корта бара. Белак. Шабиг дӀабуьйсу. Шабиг, аха. Гой, са цӀий бас болуш гой. ХӀаъ. Аьхкин заманчу чӀогӀа къаьстина хилла. Цундела иза ЦӀай кхузахь ву аьлла, са къаьстина ду-кх иза. Юха и вайн хьагуш берг. Эрта корта бу иза. Эрта. Эрта иза шен са хиллачара хьалха Ӏамал еш. Иштта цхьа Эрта Дела олуш, даже цара иштта олуш. Воккха саг хилла олуш ду иза, цхьа йоккха маж йолуш, иштта цхьа акхарошна а дола деш, иштта цхьа лелочу гӀиллакхашна иштта, цхьа дола деш, иштта оьздангалла ларъеш аьлла, иштта аьлла ду иза. Юха цунна йина цхьа гӀишло яц, цхьа тӀулгех йоьттина цхьа жима йолуш. Меттиг ю, и Эрта бӀогӀам лаьтта меттиг ю цига. Сурташ ду тхан. И тӀулгаш дӀа ца кхийсина. Иштта Токхаш корта, эца лакхара бигун Токхаш корта бац. Оцу вай тӀехь лаьтта. Хьажа хӀинца хьал дуьхьал йоьттина, иза ю цига дуьхьал хӀинца йоьттина-кх цунна. ТӀулг боьттина ю, цхьа хьех ю-кх цигахь. О, тӀориг ю цӀа. А хьал гой хьуна дуьхьал тӀулг боьттина хьех ю. Иза кегий хьехаш ю, иштта. Я? Иштта латтина цига. Иштта кегий хьехаш ю. ЦӀай Ӏовла хьех иза ю. Хьал йоккхуниг ю. Засыпаться дина цу гон. А. Гон дуьхьал цхьа тӀулг боьттина. Я. ЧӀогӀа интересно. Хьех. Вай ло мел дукха а ду. Ло дукха а ду. А, вай да. Ларлуш ла. А. Гена ма гӀур ю. Кхузахь гена гӀур ю? Гена гӀур ю. Мара, хьо ма генийли? Хьо ма генийли?